Hello, good morning to all. Welcome back once again to my channel. Tuni hi phailanga kapotdoh ding ahi na. Phailanga ipi kina kiche ding vang tun kaseidoh na mun kalhun teng le. Kahin ban hetsah ding ahi o. Ipi le amun lhun teng le, iti hoilai kache ham ti chu nahin het pan diu ahi. Gari kinga nga chu hung tai na, gari lang kahin vetsah diu ahi. Songja gau supu tuni mahajon di pa. Tuni Sekmai a cha di pa. Neo khat ve thu ga sei sa, tuni chi ding ti. Churachandpur a. SO nunga gollhang jong lou bang, eng sa pasel sa nan du lou ham tuni. Pasel sa ba du lou ham na. Du lou. Tu chan a koima hung kisa dong um nai lou. Ka hi ka kipat doh ka pan pan ta na. Amun lhun teng le. Ipi kina kache ham ti chu nahin het pan diu ahi. Nung langa bus khat toh ahin. Chuban le Bolero khat toh, car khat toh ahin. Scorpion khat toh. Tula mun lhun teng le. Kahin vetsah ding ahi. Ipi kina kiche ham ti chu. Nahin het diu ahi. Janga ha nun lang nung ning un. Tua hi jun kathah pen hon tan na, kalhung deh deh tauvin amun lang. Jun kathah pen hon a jun thong kan ban sa sa ding ni ve. Tu chu amun kalhung chet tauvin, tua hi gari ka parking u hin na. Ipi le, lang amasang lang hi toh hung lhung diu, o ken kap doh doh ding. Ni mo hung lhung pan pan tauve. Chi, keiho kate tou na he. Mo ko reception hin tuni haosapu thi jin. Haosapu thi. Tuni haosapu thi na te kitoh chet dan hi. Ni ta banga tuni na thil chena. Anom, anom. Anom mai mai jeng na. Vang chu. Tuni how was your journey? Sir, very good, very fine. Everything is okay. Kipa me tuni khu a, mission cha te lai su pa me. Kupi pe. Kani nong ka mo. Ita mo khan bhat khabole ase ite. Na? Bhat khabole ase ite. Ki ki la mungsu banai bana jane ta khan. Gori la mungsu bio. Tate ho. Ama hi Saijang a pat a hung kipan hi. Saijang. Chi keu a khote. All cup to mo thing de adu lo bin. Kau supu to. To ki ve. Ahi. Tunia mess ko mess lang ho hi ve. Bugon mehon ho. Belong nasa khop mai. Me khu eiho du du, eiho du chi chi he. Eiho du te, eiho te me khu. Kong gup be kidem te um dan he. Ni si jingkah bu a ka ngan si diu he chi. Bu ka ne khom lai tau he. Vohsa ka ne diu na. Ipi le. Ane lang ta lo, ane jong ta lo, lang kimuto tau te. Tua he video ka lai te. Songsang haosapu, Molemphai haosapu, Haolang haosapu, bona ka la khom tai. Haosa ho, tu chunga thupi tah tah ki. Ma ho loi ja program hung lolhin de. Manna ka lut hon den na. Program a kimanchahna ho, itobang ma hung kimangcha uvem. Tua chu ina vet diu tante. Ipi le sung lang hung lut nung katin, kap thei thei khen kap doh ding ve. Dinu hung lung te in. Chi gas dinu hung lung e tai o. Kum ta chi gas dinu. Kum nai lo. Kum nai lo. Ko sot te ne. Sung lang ka lut pan pan diu he. जहाँ से भी जाना है, वहाँ से जा सकता है। Pao me. Nang la. Abanin, Pu Pasut insung mite ho, tamtah nahung uvin, Nagaland a konin, chule Assam lang ahin, Jiri lang ahin, chule Moreh lang ahin, mun tina um, nin sul del soh kei uvin, program ho lom thei tina um ta, jen no jan jong, kipa thu, limna thu kan sei ahi. Adeh in, tua inu ahin kailut jong hi, Pu Pasut chanu aneo pen ahi tan, ama jong damsel a, hitabang program a hung lha thei a ila vang din, ama jeh in jong kipa thu isei uvin, ama chunga jong limna thu kaga phong uvin ahi. Chule, achainan, nam lamkai pu, o. Pu Pasut Singson, 1879 to 20/04/1953. Freedom fighter, Thadou War, Thadou Guard, 1917 to 1919. The inimitable Pasut performed the Thadou traditional war ritual by piercing the mithun side thrice with a spear and chopping off its tail, thereby declaring war on the mighty British imperialism on 17 March 1917 at Jampi village, Manipur. Your indomitable courage, dedication, and noble sacrifice are unparalleled and an inspiration for infinity to come. Dedicated to the Indian freedom fighters, erected by the Singsit Organization on 24th March 2023 at Gopibung Village, Kangpokpi District, Manipur. Again, Honorable Minister, Commerce, Industry, Textile and Cooperation, as chief guest on 24th March 2023, in the gracious presence of Pu M. Khaute, Honorable MLA Churachandpur, Pu Vetsomang Haokip, Honorable MLA Henglei P. Kimneo Hangshing, Honorable MLA Saikul as guest of honor, Pu Haokip Hangshing, Caretaker Chairman, Sadar Hills Autonomous District Council, as functional president, dedicated by Reverend Wilkushen Singson, Executive Director, ECA. Singson statue hondoh thei a, Pathen in nikho loupi tah ho eimusah diuvin, amasapen in Pathen thangvah utin, ahung ho jouse chungin, eiho kiloikhomnau Singsit Organization minin, nabonchauvin, michang cheh in salam bol jongle, President hina in, tunin nabonchauvin, kakhut jen in salam kabol e. Tamtah sei tapou tin, hijeh chun, Vice President pan thu seiyin, sei dinga lou ho jouse sei ta. Presentation nei pai jing. Guest of honor ho. Khaute, Vetsomang. Amani kakouvin. Abana Reverend Ginkhasem Singson, kin thempupa. Ama bana Pu Mangcha Neisel. Mangcha Neisel. Ban ban hin kou jing katin, ahung ho chu iche uva, ikilah pehpeh jing diuvin, temna kahin nei jing. Abana Pu Khulal Bombalpa. Abana Pu Thangkholin Jampipa. Pu Thangkholin Jampipa. Abana Pu Khukholin Lungjapa. Nai che jing diuvin temna kahin nei jing. Abana Pu S T Thangboi Kipgen, President Pu S T Thangboi Kipgen. Abana Pu S S Haokip. Pu S S Haokip. Abanin HPC lamkai ho khat penpen in hung lahpeh diuvin kahin teme. HPC Haokip People's Council. Tua hi chak giram bong kichai. Tua hi asong lang khen kap doh di tai o. Ipi kina kachi am chu na ne diu tai. Chi hi statue chu chi hi. Chilai ki, chilai Pasut chanu la neo pen pen hi ma hi. Camera kap hong vil chu mama leng ve. Khin tong tham khat bi. Lang de hun la tong sa. Ipi ke. Camera man pa thim mo. Camera kipost hong, kipost nal ve. Kipost nal ve. Lai ku khu khat ve hin ka mo na. Freedom fighter. Phat chai lang, kichai lang hi ta na, kanung langa ho camera kikap lou lou na lai. Tunia ding chan hi chai ka ding. Abula pla top ta na, kyo jo se chunga, pa thu kung se. Bonun, ana dam sel, bye bye.